se, jesi li mi rad, veseloj družini, Vas da dobro mi došli. a u poštenoj i čestitoj kući Bogom blagoslovenom. Dobro Pa ćemo ako Bog da zapjevati ovu slavu Boga Isusa Hrista sa družinom, što i malo gdje ima, a sam ćeš se uvjeriti. Ako Bog da, dobro mi došli. Bolje te našao u zdravlju veselju, moj mili brate, pa da probaš malo ove mučenice. Hoćemo, brate moj. Bog ti dao zdravlje. Dobro mi došli. Bolje te našao u zdravlju veselju i svakoga tvoga. Amin. Bože daj. Bože pomozi. Dobro došli. Bolje vas naši ugrade domaćini. Sretan skup. Hvala, zdravo bio. Pomaže Bog. Hristos vaskrse. Hajde se na vaskrse, dobro mi došli. Čast i došli domaćine. Hvala, bolje vas našli. Živio. Pomaže Bog domaćine, Hristos vaskrse. Bog ti pomogao, majstore vaskrse. Dobro mi došli. Dobro vi svako došlo od Boga, živjeli, Imamo svako dobro. veseljeli se na mnoga i mnoga je ljeta da Bog da. Ako Bog da. Hristos vaskrse. Hajde na vaskrse. Dobro došli. Bolje vas našli domaćine, Hristos vaskrse. Dobro mi došli. Bolje naši pomozi Bože, ti meni tebe ako Bog da. Ako Sve Bog treba da. danemo sa stanja ako Bog da. Ako Bog Ja da. sam puno godina ljubav do ovih kako živjeli pomozi. Živ je zdrav bio. Pomažemo brat domaćine. Bog ti pomogao domaćina. Dobro došao. Pomaže Bog. Bog ti dobro dao, dobro došao. Kako ste putovali vesela družino? Slava Gospodu Bogu, znali smo gdje idemo. Pa te nađoš po zdravo i veselo kako i Boga želimo. Pa nam ništa nije ni daleko, ni muka. Kad Bog nekoga vodi, puti su mu svi širokom otvoreni. A kad ide kod ljudi, jer bez ljudi, šta bi Bog na nebesima da ga nema? Jer, kaže veliki Marko, bolje mi je biti dan čovjek, 1000 godina živi pa da niko nikad za mene ništa ne zna. I dobro mi uvijek u veselju bio. I puna ti kuća svake sreće bila ko Sveti Vasilije što ga gledamo ođe, što blagosiva nas sve i pravom putu okreće. Bog ti dobro dao. Živio. Hoćete li popit malo družine moje? Smijete li? Hoćemo Da, A ja dobro, tato, ajde muče, koje ćemo, ajde moša. Dobro. Dobro. Živjeli. Živio zdravo bio. Ti s druge strane. Pomozi Bože Gospode i dane današnji zdravo, desno i lijevo krilo, sve vi zdravo i čestito bilo. Evo smo se okupili u slavu Božju u ovi čestiti dom kod našega brata domaćina, da zapjevamo, da popijemo po čašu rakije, da progovorimo po koju ljudsku riječ. Pa šta je ljepše čuti i vidjeti, no s ljudima piti i siđeti, kad komšija dobro jutro reče i u kuću gusle kad zaječe. Kuni kneže sa neba čestiti, neka bude što ne može biti, ako pljune srpsko porijeklo, da Bog da ga gudalo počeklo. Zdravo si, brate Zorane. Zdravo bio. Domaćine, nazdravite veselje. U ovoj se kući kaže domaćine Bog pomaže. Ovoga domaćina ima dosta rujna i vina. Amin Bože daj da se večeras provedemo fino da zapjevamo ko ljudi. Živio. Zdravo bio. Zdrav si, brate domaćine, u dobri ti čas dolazili, ako Bog da, u ovaj dom, a ubolji odlazili, lijepo se sastajali. Što bi rekla ona stara naša zdravica, kitio se Bogom velikijem i velikim svecom ostroškijem, kitio se dobrijem napretkom i pošteno stečenim imetkom, kitio se svojim potomstvom, srpskom vjerom i svetijem trojstvom, kitio se srpskim pjesmama, junacima, slavom i guslama, kitio se ljudskim poštenjem i Hristovim svetim vaskrsenjem. Hristos vaskrse i Zdrav si, brate. Domaćine zdrav si, pomozi nam Bože. Gdje se ova čaša piva, mnoga se sreća bila,
na nas i vas da koga među vas braću desila. Sastavio se ovako u ljubavi do vijeka. A za kućom ti bio stol, a u kući bio Bog. Pa neko dijelio šakom, nekom kapom, nekom vrećom, a tebi Bog i današnjih goda ko Bog da i kapom, i šakom, i vrećom, i svakom dobrom srećom danas i vas za ko Bog da. Živjeli Bog. Zdrav si Srđan. Zdrav si, brate, domaćine i srećan ti skup. Živio, zdravo bio. Zdravo bio, brate, domaćine, živ, zdrav bio. Živio, zdravo bio. Odakle je ova zdravica pošla, u dobri čas pošla, a gdje došla, u bolji čas došla. Sastala se oba dobra, pa nam oba pomogla. Podižem ovaj bardak da poželim dobrodošlicu našim srpskim guslarima iz Bijele Gore i našim gostima. Želim da se ovdje osjećate slobodnim, komotnim, kao da ste kod svoje kuće. Da popijemo, zamezimo, da se u granicama mogućnosti uz gusle i pjesmu proveselimo. Gdje se ovaj bardak pio, tu se svako dobro svilo, u ovaj dom, pod ovaj krov, među ovu braću, Bog donio svaku dobru sreću. Neka našu braću domaćine, jaki Bog, i sveti Stefan Arhidjakon, i sveti Vasilij Ostroški u svakoj sreći pridruži i umnoži. Dičili se s vama, kao oraovi sinama, more dubinama, đurđadan cvijetom, čela medom, a zima ledom, da Bog da. Kuće vam krasili krst ikona i sveto kandilo. Tamjanom se kadili, rujnim vinom sladili, dobro radili, a dobro se nadali. Poštovalo vas pleme i krajina, poštovala vas sva Hercegovina, pa će bilo boljih rodova i bogatih domova, s nekim se kumili, s nekim prijateljili, a sve od mile volje, bez ikakve nevolje. I nek vam je puna ploska lozovače mučenice, za nezvane zvanice, nek je prepun bardak vina kod sretnih domaćina. U ime krsta do malog prsta, pomozi Bože danas i do vijeka, da Bog da i milost Božija. Amin. Svi zdravi i veseli bili, na mnoga ljeta živjeli. Bravo, bravo, živjeli. Kao domaćin ove kuće da vas pozdravim, dobro mi došli u veselju, da se fino provedemo uz gusta naše hercegovačke i zvukom. Da se osjećate kao kod svoje kuće, dugo, u noć, da se fino provedemo. Živjeli, zdravo, živjeli. Zdravo, bio, dobro došli, živjeli. Zdravo družino, uzdravlje, hvala domaćine na dočeku, ako ovo dan fino probudu. Hvala Bogu, živio, zdravo, bio. Produži tamo, sad ćemo. Esta bisovu, da mu
Marđić kući. Hajde. Kogo bi Česti ti govori koju? Česti usreć, ti tu I sobe ovdje. Ajde do 200 stihova pa ćemo te zamiriti. Pa je, piše stotina Kad bi stihova. vežu.
božansku pravdu maštaje, pameti brate i opraštaje. Vjera tvoja to nalaže, neka su ti budne straže. Moj Srbine, munjo ljuta, ne sklanjaj se nikom s puta. Idi pravo, Bog ti dao, samo pravo bio zdravo. Moj Srbine, blago tebi, ni sa kim se mijenio od Ljubinja i Stolačkog grada udarili s tvoje desne strane, čekat će ih Džoveta Jovane. I dva mrka od planine Vuka, Muratović i Mišković Luka. Od Gabele i morske obale drum zatvori svima kućinarem i bogaze od Stolačke strane. S njim Brstina Miha Melentije Perović sa dužim
kad hoćeš. Sinoć, bili ovdje. Ja sam bio sinoć. Nema ih crta glas, nego moderira. Nema cipni glas. Zasta doše svati Ljubovića, a vidi se kula Stanišića, ispred koje Betfona mamanu u najljepšem Vukovome danu, a zadika Turčin salata Stanišiću izlazi pred vrata. Vuk izađe, a kad bega viđe, običajem njemu odgovori: Ljuboviću, otvoreni dvori, ajde beže od Jašidorina, pa da čašu popijemo vina, da sjedemo pa da popričamo što te danas dovelo ovamo. A beg njemu stade govoriti, niću piti, ni s konja slaziti, no sam doša za djevojku vuče, ono što je ti isprosi juče, maje nećeš mladu poljubiti, što nećemo ovako činiti, da joj damo 2 zlatna prstena, čiji uzme neka mu je srećna. Mnomu zbori vuče Stanišiću, što luduješ beže Ljuboviću, svoj sam je okitio darom, i ne bi se sad pogađa starog, već je njena isprošena ruka, no se niči ne jedi vuka. Peđa, neka i oni štima. Neću ja, mogu ja nešto malo reći. Pa malo možeš i od uslednju, pa nema veze. Ajde. Stavi gore, tu, Kad gore. hoće Bog da uradi kako treba, a niko bolji od njega i ne zna, pa on stvori čovjeka 37 godina dovoljno. Jer onaj ko za svoj rod učini po Božjoj promisli, dovoljno je živio. Sudbina ga je rano uzela u 38 ljeta u godine, tek kad čovjek umno zrene i procvjeta. Kaže, potuči se plahi i lakomi, mlijeko ih srpsko razgubalo. A da nas ne bi razgubalo srpsko mlijeko ovdje među ovim divnim srpskim guslarima, pjesnik, nadaren opet Bogom, kaže, Srbija nije samo tamo gdje plave 3 morave. Srbija je i ono što stvara piva i tara. Srbija je svetosavski oltar.
Srbija je Trebinje Dučićevo, Srbija je Šantiće, Mostar, Srbija je Zmijanje, Kočićevo, plodna, kao pšenica, bez urodica i pleve, moćna kao jauk, sestre Patrićeve. A zamislite, braćo, Srbija je i Cetinje, Petrov manastir i Biljarda, sve je to mjesto vladike Rada, što u vijencu i u luči poruči. Neka vam je uvijek sveto i veliko srpstvo svekoliko, u iskušenjima, poput Odiseja ponosa ko lovčen, prije mauzoleja. Nije slučajno mladom vladici na palo da stihove o crnogorskim junacima nazove srpsko ogledalo. A da je to tako, ama dokazaše Miljan Vukov i Miljanov Marko. Srbija je u svakoj Teslinoj žarulji širom planete. A vi, koji hoćete Srbiju da satrete pod cijenu svaku, ama zbilja ste u mraku. Srbija ima livade, njive i dolove, kao što je Radakovi Vuči do. Ama ne bi ih dao, brate Slavko, za dolova 100. Srbija ima pašnjake, proplanke i lugove, kao što je Radovanjski lug, najveći srpski dug. A Srbija ima potoke i druge žive vode, kao što je voda sa Zvečana za umivanje kosovskih rana. Srbija je u srcu Arčibalda Rajsa, Srbija je Stojan Čupić i Čarapić Vasa. Srbija nije samo što se kaže mi smo iz Srbije, nego Srbija ima i Slavko iz srpske golije. Bravo, bravo, bravo. Srbija je Savić Milunka, Srbija je Damljanova ruka, Srbija je Jelica Stanka Hajduka. Srbija nije šajkača na kosi, Srbija je glava, što šajkaču nosi. Srbija je ono što nema niko. O, moja divna srpska republiko. Srbija nije samo što kaže ajmo malo do mora. Ama ne, brate mili, Srbija je Čiča Draža, Četnici i divna naša ravna gora. Srbija je Stojanova stana iz Banjana, što je imala 7 sinova, 7 sokolova, pa joj 6 ukinuli z glasa, a 7. dopanu apsa. Pošla stana sa 6 na srcu rana, kod Mušović kapetana. Preklinje, kumi, moli, kako da preboli 7. sina, ište da joj se ne ugasi ognjište. Staricu snašli jadi, a tučin se sladi, pa dreknu, sin će ti kući doći. Ali prije toga snahu mi pošalji, da sa mnom provede noć, tad jatka jeknu. Srećne ti rane sine, ama ne dam ti snahu Turčine. To je Srbija, u ovoj pameti u planeti. Srbija koju kroz Mećavu vode, ideš li Vujo, ideš li Rode.
našu svetu zemlju od davnina. Hej, što je zavjet svakoga Srbina. Tamo su nam manastiri sveti, zar svetinje Srbima oteti. Varaju se, nije to baš tako, Kosovo se neće otet lako, jer šta bi nam život bez Kosova, hej, to je duša, hej, čas Srbina. Materinske hrane kušo, kraj ognjišta kako gusla, ja sam džeda moga slušo. Suze su mu, kažu, tekle, dok je meni malom pjeva, sjetovo me da mi bude uzor sablja Miloševa. Gdje god krenem da znam dobro čija krvca ume teče, da proslavljam krsnu slavu, Božić, Vaskrs, Vadnju veče. Pjevao mi nad Bešikom, rasti sine, junak budi, ne dozvoli nikad nikom da u tvoje ime sudi. Rasti, rasti moj Delio, rasti, rasti srče moje, da Bog da se proslavile te malene šake tvoje. Od tada su ljeta prošla, već odavno nema džeda. Ja sam dosta mali bio kad je Bogu dušu preda, a se dobro sjećam trena gdje ni sobne slazi ljese i stavana iz sanduka gusle stare kad donese. Prekrsti se, poljubi ih, pa pogleda pravo mene. Od ovog mi, moj sokole, nema draže uspomene. Gusle ove 300 ljeta u našoj su kući bile, ti nastavi da ih čuvaš, da Bog da ti srećne bile. Pa mu suze polećeše, mene uze jeza neka, tad sam džeda zagrlio i tvrdu mu riječ reka, dok u meni damar bije, ko Božije nadahnuće, ja ću čuvat s poštovanjem uspomenu naše kuće. Ponovo će gusle stare dizat bune i ustanke i pojati kraj Bešike o junaštvu Spalanke. Ponovo će uz njih Srbi da se žene i udaju i ponosom svome rodu da sa pjesmom nazdravljaju. Bravo, to je brat. Ajde, uju. Kuća bila. Pjevaj, brale, pjevat je milina i naša je pjeva starina. Pjevaj, brale, pjevat je milina i naša
Evo što? Tu la, Pojedemo, ajde čaru ga je. Mala moja, čuješ glase, evo braće, sastala se para moja, čuješ glase, evo
krale, mili sam. Sastava se, evo braće, sastava se, Malo bolje. Bolje, jel ne daj bolje? Vidi, a gdje su? Popjevaju, sastala se pa pjevaju, sastali se pa pjevaju.
Šedaj čarga, pa sve tu, ajde, šedaj čavac. Malo ti ne zbe na ta stolica. Nije bolno, ovo je ekstra. Ajde, evo ti odimo s oni vrlo. Ajde, šedeš, ne sikiraš ti. A ne moraš, Ajde Lazare, Lazare. Lazare! Ama ne možemo da treba neko. manji nešto pola, manji samo. Nije manji, no kraći. Ajde, Lazare. Kraći ti šeli bredu. Sjedeš to da ti bude sve. Oče naš koji si na nebesima, Da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hljeb naš naslušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. jer Tvoje carstvo, slava i sina. Amin, Bože daj. Amin Bože Gospode. Hvala, brate domaćine. Hvala, ruči, jabuci. A ja idem malo učiti. Tamo će ognjišta dime i će trube još se čuju daleko od plavog mora, tu je moja ravna gora. Ženo, moje srce gori, da se vratim ravnoj gori, će me čeka čiša draža i njegova gorska straža. Ženo, moje srce gori, da
Ej, od Srbije, ništa draže Zvao me juče Beli, pa mi ovako progovara: oj pjesniče naša diko podno kršnog leotara, danu bolan stihom reci, nek slušaju Hercegovci, šta se ovo kod nas biva, ne žene se mladi momci, sve delije prsonoše, ali vas da samotnjaci, kraj đavoljeg suknje nema da olakša teret majci, boje li se oni žena, ili su naše žene dame, no koliko oko vidi, djevojke nam nisu same. Svaka pokraj sebe ima naočitog đuvegliju, de pjesniče razriješi ovu moju misteriju, a ja šta ću pisat moram, pa mu na to ovako velju: o sokole i viteže, poštovani prijatelju, kad me pitaš da ti reče mišljenje skromno moje, želiti se lako nije, jer ovako stvari stoje. Današnje su mlade žene skupi biser koji sija, prelijepi ten im daje kozmetička industrija, pamet im je čudnovata poput vlade Crne Gore, američki ritam prate, a protiv svog se bore, diskoteke i splavovi uz hiljade crnih zgoda i muziku neku stranu, to je kažu danas moda. Ako neđe ti slučajno zapjevaš joj moja vilo, reći će ti: ne brukaj me seljačino, sram te bilo. Ti se nasmij pa joj reci: baš si fancy, kad se ljutiš može biti u tom trenu emocije da probudiš, a ako si okleš ljegu i do časti svoje držiš, pa sve da si kao njegoš ti ćeš loše da obrošiš. Ne joj pričat o Ivanu, ovaj ti je savjet besan, no se drži obavezno ti Twittera ili Fejsa. Od ručka ti ništa nema, jer joj savjet majčin tinja, nisi luda da mu budeš ti sluškinja i robinja. Ako hoćeš dosta djece da slijediš pretke svoje, od toga ti nema ništa, rodit će ti možda dvoje. Eto tako sve ljudi, pa vi recite sada meni, časta momak sa moralom, kako danas da se Popili
Pa nas razgovori kad je dobro, neka je i bolje. Moj magolko. No, ajde vam šuti. Sliku kukavica sada.
Naša draga braćo ponosita, pripadnoste, a mi nastavljamo srpske zemlje bez krvi ne damo. Takav nam je život i sudbina, evo imate stotine Zapjevat ću sa vjerom u Boga, ostroga mi krsta časnoga, gdje se krstim i palim svijeću, pred nepravdom uzmaknuti neću, a sve sile da na mene krenu. Nebo nema bez groma sjenu. Niti zore dok sunce ne sine, gdje će soko nego u visine, robstva lanci ne stoje junaku, čud lisiša ne treba kurjaku. Kukavica o junaštvu sniva vaskrsenja, bez smrti ne biva. Ko se krstom krsti zaklinje, ko velikog Gospoda spominje, ko istinu ljubi i slobodu, ko je vjeran zemlji i narodu, ko sa pjesmom u bojeve kreće, tome ime umirati neće. Koliko da ja imam atomsku bombu, nema grada u kojoj bi ga bacio nego u Split. A što u Split? Jer je tamo bio pod mukama njihovim. A lako mi je što je bio pod mukama, no ga meni putiše živa. E zato bi ja ubio te samo svi ljude. Sad gusta je dudalo ti nena. Moramo se i našaliti. Pa to su naš djedovi učili da budemo šalići. Sve mogu vas. Sjetio ga da sad je razvoj, bravo. Pusti ga nek šede mali. Od rumu kleti, a iše kota bane, smo nogama načinio rane, a o crni misli razum gubi. Karađorđe, zašto mene ubi, da poginem kao junak pravi, ili što me kopsa ne zadavi, zar si mogo udarati mene sa prakljačom kao rublje žene? Šta ću reći kad se nazad vratim i u krčmu calih paše slati, i u tome crnom razmišljanju on vrata od meha ne banu, a kada ga Turci ugledaše, sad bi u glas svi ga zapitaše,
živa, drugu veću na sebe priziva, počavno lagati Turcima. Još 2-3 stiha. U gaju se sretog sajducima, sve što ima sve mi pokupiše i dobro me braćo udesiše. Karađorđe sa njima je bio, zato sam se makar i vratio. Mislim s vama u Topolu poći i Hajduka u fartu po noći i Hajduka udarit na muke, ej da upati kad je sreo Turke. Razred vas, da, ovo, ne mora se. Da se zapjeva po jedna ova izvorna i da idemo da spavamo. Ništa se spavanje ne Imaš gore, Lazare, sedi vamo, među ljude, ajde. Evo ima ovdje. Čemu stane ljudi? Ne znamo kakve. Sjedi ga peta tu kod tebe. Nas sve znaju. Ajde, Lazaro, što Laki me Pele, digni mu te. Ajde, skoli je, vikni, ako on se boš. Lazare, sve dođe, ajde može ga, ajde. Ajde, Lazare. Evo ti ođi. Neće da
ode Jovan da krsti Isusa, od straha mu knjiga ispanula, a pita ga prečista Gospodja, šta bi je tebi moj Jovane kume, kako šta bi moja mila kumo, pomami se Jordan voda hladna, a sve hoće voda potopiti, a sva gora popada na travu, a pogledaj više sebe djevo, ej kad se lomi nebo na četvo. Govori mu prečista Gospodja, a ne boj se, krstitelj Jovane, to se nije voda pomamila, to se voda kume posilila, pa se hoće voda Hrista posvetiti, a gora se Hristu poklonila, a nije se nebo salomilo. Pođeli nebo rasklopiše, ej da gledaju kada Hrista krstiti. Eno Gospoda istočna vrata, sveti Jovan knjige uzimaše, te krstio Hrista spasitelja, Jovan Hrista, a Hristos Jovana, te od tada krsta nastanu, sve uz pomoć Boga svevišnjega, ej da ne bude razda na pomoći. Priča mi čovjek u Šumadiji, pošao kod čovjeka da mu pokaže neku staru kuću. Kaže, otišao tamo, vidio, kaže, nešto u kući. I ja, kaže, ovaj pjesnik čovjek, nije ko ja, ali nepismen, ja imam sam 3 razda škole. Odvedu mi ljudi, tamo vidi i pročita nešto u nekom sanduku. Sanduku. Kaže, bio je Stevan dan, sjetik se, to je slava moga oca, ja sam te kare stvari odavno batalio. Što kaže moja žena, nisam nevjernik, Bože me oprosti, nego došla neka nova vremena. Ja sam pozvao Nemca, prodavam kuću, jer šta ću? Umro mi otac i majka, baba i deda. Davno sam to sve ostavio, tu nisam ni pobio ni kolac, a i daleko je od Beograda. Kad Švaba već tamo čeka, nešto belo, pegavo, zrikavo, vala i ne liči na čoveka, onako žut. Uvedem ga u prvu sobu, kad on gleda, poče nešto da brvoće, ba da mu poklonim i da ga ne gledam. Poče da mi hvali, kaže, fino voće,
fina trava, fin vazduh. Prođemo ispod magaze, dok maše parama ispred nosa, kad pod strehom visi moga dede kosa, sa ekserom brus, u Volujskom rogu. Spotakao se one što za malo da slomijem nogu, kad ono babina obramača, ne znate vi gde je izvor Ćelovača i koliko je vode odatle donela. Kad bi posulo sve odjednom, podavile bi pola sela, evo u 100 dukata. Dok turam ključ u bravu, zaškripa kvaka, ciknuše vrata. Nešto me teknu, ali u trenu. Odmahnu glavom, brzo se prenuh i pozvak čoveka. Gleda kuću. Uđemo unutra i ugledam neko sanduče. Stoji na sred kuće. Nikad ga, Slavko, nisam video ranije. Kao da mi neko šapuće da ga otvori. Priđem polako kao da gorim, podignem poklopac, kad tamo svašta. I malin, igla, vojnički konac, parčići zemlje, sitno grumenje, ordenje, 2 epolete i slika. Gledam čovjeka, mladog vojnika, gleda me, brate, čaroga kao da diše. Okrenem nazad kad nešto piše. Moj mili sine, čuvaj ognjište. Ikonu slavsku, guvno, strnjište, sve naše njive, polja, kućište, voćnjake, ukroji kuću što sam ozidao, posljednja pošta, ostrvo vido. Kroz suze dozak dededo priču. Od sebe sam je odavno skrio. Setik se bio je siroče oca. Nije ni zapamtio. Sam u oluji, vetru i bespuću, kad Švaba reče kupujem kuću, probudi se duša. O, hvala ti Bože. Odmahnuh rukom i rekoh, ne može. Zapevali pragovi, zapevale grede, nesta negde Švaba ko đavo pred krstom, a ja odoh da otkujem kosu moga dede. Poslovnog čovjeka iz Šumadije. Ovu njegovu pjesmu. Moram da vi ispričam. Ne moraš meni, ovo je pjesnik napisao. Neću sad reći da svi... Nego me, prije smo malo pričali ovdje, razumiješ, i početi me jedna priča koju moram da vi ispričam za jednog našeg Banjanina, a za kojega ste vi mnogi čuli, pokojnog Turka Miljanića. Čuli ste i vi, čulo je pola svijeta za Turka i koga mnogi nijesu znali, razumiješ se tako. Ali prije smo pominjali tamo kad smo nešto pričali, razumiješ, a danas smo svjedoci da još uvijek ima crvenih dosta. Nažalost, nesretnika što bi rekli, razumiješ. I sad u onom vremenu, baš najgore tadašnjem koje je moglo biti, kad je svaki grmen imao uši. Na Velimlju, tamo odakle je i Turko, gdje mu je postojbi, ne razumiješ, bila je zaduga. I sad, vi znate da su bile radne akcije. Ali dobrovoljne, kaže dobrovoljne, ali bile su te radne akcije i između ostalog radi se škola na Velimlju. I akcije zapane Turka i jednoga mu rođaka da dogone pijesak
s konjem, razumiješ, u one drvene kašete, kako su se zvali, jeste, i zapadne to njih dvojicu. Svaki je dobio nekako zaduženje, a vi znate tada okle puteva, okle, razumiješ, neđe do blizu, ali tamo istovaren pijesak i ne može dalje, nego mora na konja. Odu njih dvojica, nekakva kobila bila, neka zeka, stara, razumiješ, uvate onu zeku, povedi, naturi u one kašete, pijesak, natovari, Boga meni doćeraju jednu turu. Vrate se za drugu, doćeraju i drugu, idu treću da doćeraju i Boga mi više skoro i ne može. Nema dana. Natovarili onu treću, pa ili su je pretovarili, ili ona više pala od umora, stara, gladna, jadna, žalosna, u neki klanac zavali se ona zeka. Obrni, okreni, da je dignu, da tamo, vamo, razumiješ, ovaj njegov rođak kaže u ljutnji, više ne zna šta će, došle vile očima, kaže, dig se, zeka, jebote Tito. Piše njemu Turko, šta radiš, razumiješ, ne, ma dig se, da je jebote, veli Tito. Ne mogu da dignu, rastovari zeku, razumiješ, ostavi, pušti, đavo nek nosi. Neko je čuo njihov razgovor, brže, bolje, prijeno su došli na velim i prijavi. Da se uhapse Turko i rođak. Kaže, slušaj, nema odmah, da se uhapse, da se privedu. Nema što se mora, vode ih na Velimlje da se saslušaju. Veli, ajde prvi ti Turko. Iđi vam. Dođi Turko. Veli Turko, šta ste radili? Ljudi, šta smo radili? Veli, patili se, veli, tamo išli da govorimo. Kaže, šta ste pričali, veli, Turku su. Znam i ja, veli, šta smo pričali, veli, ljudi ste mi normalni. Šta smo pričali? Kaži, veli, Turko, šta ste... Šta veli? Jeste li, veli, što, veli, Turko psovali? Kaže, ljudi, ja ne tako mi Boga, veli. A ovi rođak mu malo... Ne znam da će se zgubio. Nije baš onako, imao je malo nekakvu manu, razumiješ? Nije dobro pritegao. Urođenu. Sveso nije pritegao. Kaže, ne znam ljudi, tako mi Boga veli, veli, ako nije veli, što vi veli, Milan, ovi avetni rođak moj rekao, veli, ja stvarno veli ne znam. Vide oni da nije Turko. Ajde veli ti Turko. Uvedi njega. Ide Turko prema školi, svi gledaju, vidi nema rođaka, nema kobile, ide Turko. Sad on zna koliko je špijuna tamo. I da jedva čekaju. Pa mi smo to... Kaže, otuda ide Turka, oni ga pitaju, Turko bio nesreta, veli, šta bi veli to s vama? Šta to veli, uradiste veli, što vas zatvoriste? A Turko zna da će se ova još prije čut na ona prije. Pa kaže, a ne znam, kaže Bog. Ne znam, a kako ne znaš, veli, gdje ti je rođak? Ama kaže, Boga ubio, veli, ne samoga, kaže, nešto grdno reče kobili, pa me zatvoriše na veli. Došla je delegacija od Banjane sa kolima 50. godina, kakvi su imala kola, 56. 50, nije bitno. I sad pitaju Turko, Miljanić tu, evo, ko reće mu, i sad pita ovaj što je šofer, što zoš, jesu li na kola kada je sigurno tamo što smo ostavili. A Turko pita, jeste li vi svi, što se s kolima došli vođe, jesu, onda su 100%. Ne šekirajte se, slušajte. Moj nevene, zaboravit nemoj.
Ja znam da je on malo spustio posle, ti si je malo spustio. Ali dobro, ovo je dobro, ovo je dobro bilo. Ajde, idu gangu. Aj šale, lagano samo gangu jedan. Idite. A čekaj, Beše to ko će odvojiti? Ču li ja? Voli je ti. gangu, evo. Samo jedno. Ajde, može gangu. Sad ćemo brati jedno iz petnih žila. Ti što Neće biti. hoćemo li? Ja vole u sred gore, gdje si rado Dobro je vodi. A još, dobro ide, dobro ide. Dobro je Slavko. Ovo je Ganga bola. Moj domaćine, svaka te sreća pratila. Sjeća će se cura da Trebinski je vinograd. Ja nećemo se ponavljati, ali ću da vam se zahvalim na bratskom i domaćinskom dočeku i na ovom lijepom snimanku. I hvala vam i da se, ako Bog da buduće družimo ovako uvijek u ljubavi bratskoj i ljubavi do vijeka se družili ako Bog da ovako. Hvala vam puno na svemu i da ste mi zdravo i veselo. A i mi ćemo se početi podružiti, ako Bog da nas ne uzvratimo istinu. Hvala tebe, brate, ćemo se družiti i gledati živli. Da, živio. Živi, brate.